зи чӀанан хирар хьурай. И чи хуьрзавай, гьисаб галай патай чӀугвазва. На хъсан аквазва хуьр. И патан къерех. Хуьруьн вири аквазва. Хъсан гьава ава, гьамд хьуй Аллагьдиз. Ихьтин гьавайриз гуьре пара кьван шукурни кӀанзава Аллагьдиз. Дуьньяда ахьтин чкаяр ава хьи, ана селер, карар, чукӀурзава михьиз кӀвалар, абур вири. Гьа чкуна авай къаз шукурни кӀанзава хьи Аллагьдиз. Иншаллагь, мадни хъсан саламат гьаваяр чаз гурай. Чи хуьруьнвийри парабуру никӀар, мухар цӀанва, кьуьлер. Гьа чкуна векьер тӀимил ава. Векь язавайбур. Гавури, никӀар я. Шахдагъда чӀуф ава. И са патни акъудна са чӀулав хьанва. Гьар нисинлай ахпа хуьрера марф къвазвайди гатун, май, июнь, и пара берера. Инаг чи ЦӀин хуьр я, ЦӀин хуьруьн са пад. Ивал кӀвалавур цӀин кӀвалар. Ахпа тӀванагни чпир я. Са зи подписчикди чпиран чӀугу лагьайтӀа, за вагь гьеле хъсан чӀугу жезвач, заз вахт авач аниз фидин. Иншаллагь, са къуз фина чпиран чӀугуда. Асфальт чӀугурай чпириз. Иншаллагь, гьа асфальтдай машиндиваз фина чпир хуьруьн къен гьанагар. Сада за чпир хуьр чӀугун патахъай информация кӀанзава. Чпир хуьруькай са кьве гаф лугьудайвал. А информация заз чида нава къачуртӀа. Заз чида са муаллим ава ана, Эйваз муаллим. Гьадавай, иншаллагь, жузуна кӀанда. ТахьайтӀа гьакӀ чӀугуна лугьуз маракьлу жезвач, интересно жезвач. Са шей лугьун тарих, историядикай хуьруьн, ахпа инсанар, гьикьван инсан ава, хуьруьн чӀехивал гьикьван я, шумуд кӀвал ава, хуьр гьи йисуз, яни ам хьанва, гьикӀ лугьун лезги чӀалаз квез, хьанва, гьи йисуз хьанватӀа хуьр, накьван эцигнаватӀа сад лагьай хуьрел, гьабур чир хьана кӀанзава. Жуван хуьруькай чизва, Пирал хуьруькай, ама чпирикай, ясабрикай, хилерикай гьеле акьван чизвач. Иншаллагь, гьабур яваш-яваш жеди. Аллагь квез куьмек хьурай. Им са гъвечӀи са видео тир. Къе вацран 8 я июндин. Сагърай жуванбур. Сагърай.